Bona tete na bona yeye nde dí ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dína lá Tɛ́tɛ́, Múna na Mudímu Musangi. Amen. Ó nyóla jówɛ lásu lá bón bwá wɛ́ŋgɛ̄ di maláláŋga ó kálata Yoanɛ. Yoanɛ ɓepasi ɓé lálo, myembá mú mulóndɛ́ ɗôm na sǎmbá búka tɛ́. Ndé ná di maláŋgá mɔ́, e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛe lóɓa. Mwěŋgé mwánɛ́ na lɔmbi ne munyɛŋgɛ ná sáŋgó á sunya mɔ́. Ne muniɛŋgɛ ná sáŋgó á sunya mɔ́, a láŋgó ndó láō ó ɓétílédi. Bíbɛl elóndi ndé na maniáká, mbɛ́tɛ́ ná Yésu á tɔ́ndi pɛ́ mbá. Ne muniɛŋgɛ ná á tɔ́ndi mbá, á tɔ́ndi mbá, á tɔ́ndi mbá. Ne muniɛŋgɛ ná á tɔ́ndi mbá, á tɔ́ndi pɛ́ mbá. Alléluia. Yoanɛ ɓepasi ɓé lálo, mwembá ɗôm na sǎmbá ótên é tilá ɓɛ́ ná eɓánjá lóɓa a sí lôm múna áō ó wásē ná á káisɛ wásē ndé ná ónyólá áō wásē é suŋga ɓɛ́. Eɓánjá ná lóɓa a sí lôm múna áō ó wásē ná á káisɛ wásē ndé ná ónyólá áō wásē é suŋga ɓɛ́. Amen. Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye ó laŋga lá yêneyala jǐta lá ɓato lé ná dítanya. Eɓánjá di manɔŋgɔ́ ndé na ɓɔpsɛ lá nyólo, myaŋgó má ɓwǎm̀ ó tóŋgólá ɓekáísɛ́di. Ó tóŋgólá ɓekáísɛ́di. Ndé myaŋgó má ɓwǎm̀ mí tití ɓekáísɛ́di. Tɔ na níka ó dimɛnɛ diwɔ́ lá lɔndɔ lásū dí mókwanɔ́ káisɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́. Sɛ́ tɔ ná Yésu ndé a makáisɛ́ bisɔ́ ndé lé na e tɔmɔ́ káisɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ná dí wɛlɛ jemba ŋga je ó ŋgeá loŋgɛ́ lásu. Múná tetɛ́ na múná yeyɛ. Yésu a pɔí ndé ná á suŋge. A pɔí ndé ná á suŋge mbá, a pɔí ndé ná á suŋge wá, a pɔí ndé ná á suŋge bisɔ́. Ónyólá níka ndé mayá méná má kómá ɓɛ́ mɔ́ ní eɓoŋgó á mbásá ménɔ̄ mwěnyá eɓánjá a pɔí ndé ná á suŋge bisɔ́ ó ɓoɓé ɓéná ɓé ɗamédí bisɔ́ mboa ó mbúta naó yɛ́sɛ̄. Sunga á púlanɔ́ só sunga bisɔ́ lá aɓáísɛ́ bisɔ́ ná dí lakisanɛ mɔ́. Eɓánjá moto na moto nú mapɔ̌ ó suŋgɛ́ owá ó ɓetɛ́mɛ́dí ɓá ŋgínya ó másɔɓɛnɔ́. Lambo lá ɓosó lé ndé ná é ɓɛ́ mbáki ná wenyɔ́ŋgí ó sunga ɓɛ ó wá wuma. Lambo dí lóndɛ́ máɓa olakísánɛ moto nyé ná nyé pɔ̌ ó suŋgɛ́ owa. Nde mbálɛ ŋgi ndé na wetɛ́ ó ɓetɛ́mɛ́dí ɓéná wâ púlanɔ́ ná ɓá suŋge owa wénɔ pɛ́ ó keka ó jana ná ó sunga ɓɛ́ yɛkɛ e tɛ́ŋgɛ́ núnú máɓálɛɛ́ wá diá weɓɛɓɛ ó kasanɛ mɔ́ dí diá eɓánjá wa mɔ́mɛ́nɛ́ wǎ só ese wa mɔ́mɛ́nɛ́ ó esuwa yá muwasó mwá tɛ́sɛ ɓɛ lɔ́ŋgɔ́ lá wonja. Múná tetɛ́ na múná yeyɛ. Ónyólá bôn búnyá, di ɓélá ɓɛ̀ ndé ó nɛŋgɛ ná Yésu a pɔí ndé ó suŋga bisɔ́. A í pɔi ó káisɛ bisɔ́, a pɔí ndé ó suŋga bisɔ́. Ó suŋga bisɔ́ ná di sí ɓɛ́ pɛ́ e tɔm ó tómba ó témbeda ɓekáísédí yétɛ ná jěmédi ó tɛ́sɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ wonja. Tatan, múná tetɛ́ múná yeyɛ. Obí njé ɗá méwá mboa é, obí ó njíka ɓeboa ó mapúlanɔ́ ó búsa é. Ebanja ponda ewɔ moto na wele be obeboa nde epule obusa oten yana amongele na bebeboa bemo museng ne o jongele mutam Yesu kudumo ntan po jenemba abendi kom eitenge no obene ne kana didi kom di mongwane nomo aimapula ojabana mo na mo akwalamba na son papa oikane na dikom la biso na seme kakale di bo ndeke abina ye nde jalata na edi sitengen nde museng oningea mukwese molema onyola njika bobe okwedi no elema e onyola nje omabwana onyongi na osunga bei momene tete anamse eyalao anamse pe bolanelao omilema maso nala Yesu. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala longe onyola bombunya bwa ndedi na onyola yene yala tele milema maso na diwele ojemba na Kristo asi poyo kaise biso nde apoi nde na diwele osunga be bola biso na dinonge ponda tete obia o nate na njika dimene di mabwano nyongi otesebe wunja nate na njika dimene di mapula no osunga be nde na tongwa na nika di bie pene di masisi ano owa bebe na di kusane owa ni ndedi nya nilondi mbo o dina la Yesu Kristo. Wamomene nyungume mikusa na bana banyuwe tete nyungume mamboa masu onyungume mpe mwemba mongo ya ya asango otete na mwemba mongo tobo tobo na otese mo wonja o Kristo Yesu nyabunde ya na babese be mabwe nyongi obolea owa na mlima mwa mbale beipimbea otete na mina bamasengano na bebolo bemabolane ya olialende dango o dina la Kristo Yesu sangwasu. Amen.